Быйыл Нам улууһун Партизан нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыба хаһааҥҥытааҕар даҕаны күүскэ сайынна. Маныаха агрокластер бырайыагар киирсэннэр, саҥа ирдэбилгэ толору эппиэттиир биэс саҥа хотон туттулар. Саҥа объектар кыстыкка киирэлэрин Александр Колмогоров билистэ. Дьарыга суох итиэннэ тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанан баҕалаахтары Чурапчы улууһугар илдьэ сылдьан агрокластер диэн саҥа сүүрээни истэннэр, үөрэтэннэр, быйыл биэс хотон тутуллунна. Агрокластер диэн окко көмөлөһөр буолар хэп. Уонна кэлин производство тэрийдэхпитинэ биһи уонча киһилээх улахан туох уонча штатнай единицалаах дьон үлэҕэ производство йогурт, сүөгэй, сметана куоракка киллэрэн былаан быһыытынан атылыыр былааннаахпыт. Уопсай тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар программа чэрчитинэн алта гран ылылынна. Билиҥҥи туругунан саҥа хотоннор силиктэрин ситэн, хороҕор муостаахтар кыстыылларыгар бары условия тэрилиннэ. Уопсайынан миллион түс сүүс түстэн тахханы биэрбиттэрэ. Онно уон аҕысына хатылаһабын диэн. Бэйэм уон алта төбөлөөр. Хэттэ хэттэн аҕа кытта билин отучча төбөлөөх бэйэбэр. Маны таһынан агрокластер тэриммит икки саҥа саҕалааччы фермердэр эбии тус сыллаах программаҕа киирэннэр хаһаайыстыбаларын таһыгар алаһа дьиэлэрин тутуннулар. Александр Комогоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, Партизан.